Team ragawal ngal, noddane lan ɓe ɗo, yo ɓe ar ɗo. Big Soul, Aribo, Bagada Wonso, e Gianni Alpha, fii o morceau Raga Rebel. Ko nannirɗen non, hannde ko ɗum dabbi ka saare. Ko ɗon a yewtede, noddane lan ɓe ɗo, noddon kadi jamaa luttuɗo on, wonɓe ɓen yewtude fii muɗum. Waay, musiɓɓe, mi torike on huunde wootere. Mi torike on. Accee yiɗindiren. Accee wallindiren. Accee sortindirgol koyɗe. Accee yurmondiren. Layande yimɓe no ataka ɓe, no wola fii ɓe, no aybina ɓe. E no le pellet ɓe ko fii jamaa on wonani. So tawii goɗɗo waɗii huunde welataa on, mais pottitee. Woɓɓe yiɗay, yiɗay ɓe, ɓe yaaday ɓen ɗon. Onon ɓe yiɗaa ɓen selee. Woton tawe e aybingol musiɗɗo mon e neɗɗo mo annduɗon pellet ko musiɗɗo mon. Accee aybingol mo. So tawii goɗɗo waɗii huunde welaali on, on arde waɗon créer buzz wolugol brother. Non, menen men yiɗaa ɗum. Ndaare o ko waɗi, ndaare ɗum ɗo. Wola ɗon haala yolomo yalama ko alaa ñaa. Tawa ɓeya no ƴetti mbuuɗi maɓɓe hiɓe naadi e huunde. Ko ɓe miiji kamɓe, ça va, c'est bon, ça fait danser, ça donne le plaisir au fait. Si tawi an o a ari a tawin ɗo welaali ma, piiji ɗiɗi waawɗaa, normal wata ko duwaɗaa waɗde. A wata innude anndindira e Aribo, anndindira e Big Soul, anndindira e Bagada, ma anndindira e Gianni Alpha. Hay so on anndindira, on alaa contact, kono no gasa hara indirectement hiɗa anndi annduɗo ɓe. Innuɓe he, yeetano lan o, mais ko ko waɗɗo vraiment, yo ɓe change, ɗum ɗo welaali lan, man ɗo welaali men. Oui, ko non ay nelaaɗo on fof waawano yiɗude nelaaɗo on. Alaa le yiɗaaɗo ka Alla ɓuri on ɗon. Mais waɗen conseil ji ɗin nder. Accen enen ko woni woo, ko argol atakindira. Ko jeune jo malien jo yeeti lan ɗo, sunni mi woni, mais je vois vos frères guinéens là s'attaquer, ils parlent de ces jeunes là. Kamɓe ñan ko fii Big Soul ɓe woli. Le jeune blogueur là, le Big là. Parce que Big Soul, il est écouté aujourd'hui. Hein? Il est écouté. Gianni est écouté musicalement. Bagada aussi écouté. Aribo. Fuu no yiɗi ko ɓe woni waɗde sukaaɓe ɓen. Ɗon so ɓe yimi huunde, kamɓe tii ɓe inni, si a yiɗa potto, si a yiɗa yeho, si a yiɗa selu. C'est simple. Menen woten waɗu ɗum jikku, woten waɗu ɗum naamu. Tawata woɓɓe ñaaray no heñi quoi, haray ɓe heñi. So ɓe yiɗu men, oh, mi heɓi sujet on hannde. Hannde mi yi Bagada, mi yi kaarijo. Non, hannde ko ɓen ɗon mi wolta fii mo. Non, ɗum tawaaka e pinal. Woten aybindir. On yiyataa luttuɓe no waɗa ɗum hakkunde maɓɓe. Hay so ɓe waɗay ko nder, enen ko woni o ko ñaa ara ukko e on tigi. Awa kaarijo, sikka ɗum ko ngorgu, ara e jiite won ɗon wolde. Yimɓe ɓen no hibbude ma, wonɓe ɓe man jentaade, parce que ton sikkuɓe wonɓe jentaade ko fii ɓe feetaagoy, ɓe anndi ko ɓe jokki. Ɓe wonɓe jentaade. Ko ɗum a yi'e ɗo vidéo, yi'a ɗo ɗa heɓi ɗo 5000 vues, 10 000, 30 000, 50 000, kene 100 000, 200 000, 300 000, haa yeeso ton. E nder ɗum tawa partage ɓe ɓen ɓura 100, ma 200, ma 500, ma 1000 partage, ma 2000. Tawa non 50 000 ndaari. Ɗa anndi on 50 000 ko hombo e hombo, honto e honto woni? Ma haray 5000 ndaari, ɗum kadi ko buy, hay 1000 ko buy. Hiɗa anndi ko hombo e hombo ndaaru ma ɗon? Hiɗa anndi si ko jannguɗo, si tawii na jannguɗo, ko marɗo hakkil, si tawii na marɗo hakkil? Hiɗa anndi si ko lanɗo, ko marɗo, ko miskiino? A anndaa. Ko ɗon ɗon kadi no mari hakkil. O ñaawete. Ko ɗon winndata fii ma. Ko ɗon fow anndata ma. Ko ɗum créer buzz sikkay kañum. Hara waɗi ko moƴƴi. O ara tun o ndaara view ji ɗoy. Non, mi heɓi view ɗo, yimɓe buy ndaara. Kono a anndaa ɓe ndaarɓe ma ɗon fow. So tawi na hibbuɓe fii ma ɓurɓe ɓen. Parce que buy no toy ɗon anndi. Ko ɓen ta majorité silencieuse. Ɓe commentata, ɓe likata, ɓe partageata. Kono a huɓɓinay kon tun ɓe ara ɓe ndaara. A ko ɓen hulu bone ɓen. Parce que ɓen, ko ɓen woni les vrais juges. Parce que a anndaa ɓe ko hombo e hombo. Ko fii ɗun ko watten ko ka réseaux sociaux ɗoo, annditen fii janngo. Janngo, janngo, hara an tigi sa ndaari tike, hara ɗa welti. Maa si ɓiɗɗo ma ndaarii ma, hara mo welti. Si musiɗɗo ma ndaarii ma, hara mo welti. Accen sonjindirgol. Si a yii mo maa no waɗa huunde welaali ma, noddu mo. Sa waawataa mo endaade, rewru e goɗɗo. No gasa sa corrigi mo, metti mo, miijitoyto na woni ɗo ko non woniri. E sukaaɓe ɓe waɗi golle maɓɓe ɗen, kamɓe pour eux c'est bon. Où est le problème? No waɗi kadi yiɗuɓe. Ko taw non yiɗa potte. Kono jokkee ɗon. Haa ñande ko hawrondiro e Big Soul. O yino fotata ka. Gonga Bilo Lasko. O yino fotata ka. Si o buɓɓike ma, ko an puucintinto to. Si a buɓɓike mo, ko an puucintinto to. An haray, ko an non anndi ko honno film, on film ɗon sakkitorta. Ko ɗi kadi miirɗo Toola Ba kadi la même chose. Mi aɗo hoɓɓino aɗo ɗo. Honto Toola annda? Toola ko honɗum? Ko fus. Ko fus a ƴette tamma ndaara mo. Ko fus yimɓe, non, c'est-à-dire on annda, non, no yurmi quoi, ɗe yurmi. Enen kala ɓantuɗo hoore, ko force ko ƴettugol goɗɗum tappa mo. Ko ni kadi ɓe cukkorno ɗo kadi Sayfon Balde ka fuɗɗoode makko. No mo ñembe, himo wujji musique, ko ni, ko ni. Kono Allah waɗi, il n'a pas réagi. Miɗa maandi on sa'i mi nodduno mo, waɗani mo coup de main. Si ɓe mo wujji musique kaarijo, miijo wujji musique kaarijo. Ɓe adduno artiste buy ka page an ɗo. Yimuɓe ko gimi goɗɗo wano Alpha Blondy no ñemminir non Bob Marley. Wano artiste ɓe ñemminir non Sekouba Fatako. Wano artiste ɓe américain ɓe ñemmintironta non gimi goo. Hombo ñemminɗa ɗo Yekkeke? Mori Kante, fe Mori Kante. Quand c'est bon, c'est bon. Donc si goɗɗo basike goɗɗo fii no heɓira succès, mo ma on puusu mo yaa yeeso. Woton ɗibbu mo, liɓon mo ley. Min si mi ƴawi, weltore. Woton tawe min ko mi ɗibbete. Parce que si mi yani, annde ko force mo yani. Haray, o baŋŋe ko mi jokki ɗo, buy haray wata daraade e place an. No woni no woɓɓe o kamen no e baŋŋeeji goo, mi wata daraade e place maɓɓe. Mo kala o fet ka aduna ɗo no mari rôle un, doole hun ko o mari. Ko wonti marɗon doole, walle mo yaara yeeso, woten wallu mo o unoyo musiɓɓe. Change on mentalité. Woɓɓe ko ɗum mantorto. Hein? C'est incroyable. C'est incroyable. Ko haɗɗa woɓɓe yi'a ella. Ella alaa ɗum na ella non. Kono accen arugol ñande fini wewte o. Mais le plus souvent, mi yi'a ɗo yimɓe woɓɓe attaque lan. Ɓe wola inna, mi nana ka groupe aji ni, WhatsApp. Woɓɓe addana la audio, yimɓe ndaara, haray no kirɗi. Parce que sa annda goɗɗo, a annda mo, au fait. Ko virtuel ni. Dans la vraie vie, en anndindira. D'accord? Donc, yimɓe ɓen, a alaa feere ɓe wowlete, sa woni homme public. Mais waɗire ñaa, surtout hannde, ka réseau ji ɗo ko compétition, mo kala no hollude façon mum. On yiyata maninkaaɓe fayda no waɗa so waɗi buzz ji. On yiyata fayda soso ɗuma ma ɗiya leƴƴi ɓe attaquindira d'une manière extraordinaire. Hein? Enen kon ɗo welata en quoi. Ɗibbugol mo men o uno. Na mere, hay jooni fii men no metti fii. Yo hay. No metti. Wa kara han marsirta. Parce que woɓɓe, so ɓe yiɗa jalbi ko mone ɗum ɓe wonta. Ko e an ya wonu e place maɓɓe, na ɓe nano yimɓe no wowla fii ma, no manta ma, no wowla moƴƴuɗi. Ko e ɗon ñaam woɓɓe fabrikata piije, yo, no annda o ko foojo ni, o ko zéro jo, o, no annduno fii o, maccatano, o woltano fii o. Ko haray an ko honno ɗum nafata ma, mon frère? Mo ma on sa wallata mo yara yeeso, ombu ko hunduko. Ombu ko tana ma, ko gaño ma an tigi, parce que ndaara ma ɓen hutoto ma. An a cukkike mo fo, mo jamaa buy yiɗi, mo jamaa buy respecti. Na yimɓe ɓen hibbata. Wattane hiila. Big respect au Team Raga, Tiani Alpha. Courage à vous, mes frères. Surtout concert maɓɓe on, le 16 septembre 2023, men torike jamaa on Europe, surtout France. Yahe. Onon kadi meɗen hoolori on côté culture, côté jeunesse on. Holleɓe, holleɓe ɗum. Luttuɓe yo pooɗu hunduko. Parce que ko anndu ko défi goo kon non. So yaali jonnon ɓe force. Ko non yimɓe ɓen, au fait, ko non ɓe warirta ɓerndeeji yimɓe, wonɓe heɓude courage ara daro, yewta, ma waɗa lutte ji goo, ndaare wano Jani Alpha. Risque jooni non o suka on ƴettaali ka men. Ɗen anndi le ko fewno, kanko a nanay ɓe woɓɓe ɗo inna en artiste ethno. Parce que o himo defandude goonga kan. Tooñonɗe ɗen waɗde hoore musiɓɓe makko ɓen. Himo defandude, mo heɓude courage, o darto laamu ngun. En yii ko ɓe waɗi, ko ɓe waɗa kon kamɓe e ɓeya sukaaɓe. Hein? Foniké Menguè, daase piye. Ɗum fof sabu fii yo goonga ñiiɓu. Ko on onon dartoɗon hannde attaque on. Inno on liɓay fii mum. Fii men no metti fii an. Haala lanata, ko hakkil ñaawata. Haray si welaali woɓɓe yo ɓe yaafo, mais accen suba ɗin action ji nani, musiɓɓe. Voilà. Rouge jaune vert ko leydi men. Ko en anndu kadi e hooren ɗon teddungal no moƴƴi hakkunde meɗen. Hara Allah fawo en jam. Si welaali woɓɓe ɓe yaafo, ko goonga Tidiane la puissance kan, no mi faamiri non, no mi sutori non piiji ɗi, parce que naa ko moƴƴani en. Voilà. C'est regrettable, hein, franchement.